Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tulai hi aneh jong akisup be pon, ajeh chu igam dinmun, inam dinmun ho hi ivet tengle ilunggel jong aumna dinga um theilou tobang khat na hi aumin, hijeh a chu tulai ihin dan ho kei sehseh kahipon, mi tampi igam inam ngailu hon jong genthei hahsa isah diu hi katahsan in, tuni i topic diu ahile, Kukite kisemthah phat hitalou ham, tuni chana ihi tina lai diu ham ti ahin, hiche topic mangcha a hi igamsung uva thil lhung ho le gam dangdang ho a thil lhung ho, India in, European Union in sanction ahin bolna chunga India in reject abolna chungchang ho jong neocha hin seichen kit u hitin, ajeh chu eiho gam boina ho hi ihetsoh keu ahin, hiche keu chu hilouvin, ahelou tampi um ahijeh a chu ihetthemsah diu, hiche jou tengle khangthah ho dinga jong hi lekha simna lang hihen, themjilna jat chom chom, exam bolna lang hijongle, hiche apoimo e kiti ho chu neocha cha ihin jaosah diu. Amahon jong sappao kolpao a ahet sanga chu eipao a ahin het tengule alungthima cheng jing thei dinga chu, hiche ho jong chu ngaipoimona jeh a neocha cha ihin jaosah diu hintin, tuni 19 June 2025 Saturday ni ahitan, jing nikho khu Sunday ni hung hiding ahitan, Monday ni tengle khun Parliament monsoon season hung kipan ding ahitan, hiche tengle hin Parliament a hi itobanga thu hung kisei ding ham, ahilouvale bill jat chom chom ipi ti ahin bol diu ham ti ho jong hi update aum dungjuiya chu abanbana ihin sei diu hintin, isei ma bang uva hi inamsung igamsung dinmun ho hi ivetna hile, alangkhat a ijachat jong aum jin, ilhahsapna ho jong ahung doh jin, tua hichea ding ho hi anoi langa lima ding ho hi apon u hi veleu chun, isopi ho ba hi tuni chan geiya hi ahamdoh jousen isei uva hile, Kuki tribe sunga a list, hiche Kuki sunga tribe um lah a hi gasim leu hen, Chiru ho hi Kuki a dinga jong anasa pen tile hen, Kuki mong mong hi ahiuvin, Naga ahinau abehna imacha umlou ahin, ahinla tuni a hi amaho jong eiho against a hitia ahung din thei pa vang hi ivetna hile lainat um ahi. Hichea hi mi tampi alunghang loi jong ium uvin, nam lamkai ho oimo jong aumin, ilamkai jat chom chom ho oimo jong aumin, tua hi mipin SA kitup jing ahin, hiche SA hi nasatah a mipin kidinpi ahin, itiham khat a SA ihin mu lou popo le lamkai ho jouse koimachan ahin lou diu ahi ti ho chan gei kampao nei jong ium uvin, ahinla keiin kagel dan a hi, inamsung u hi ivetna hile lamkai ho lungset um kasan ahi. Tuletua hi thil abolkhel louva, avaihopnauva, ahin vaihop dihlouva hile, mipi a kona jong pressure aneh diu, government a kona jong pressure aneh diu, tribe dang ho ahiloule community dang ho a kona jong pressure ijat ham khat aneh pau hi ivetna hile lamkai dinmun jong anompoi ti pa hi ihetdoh diu katahsan in, adehsetna eiho namsunga vaihomtu lamkai kiti pa hi thil hahsa mong mong ahi. In khat a dinga, inam pumpi a dinga igel a, thu khat isei ahile, aning khat na ana kiphin thei khat ana um teitei, idalhah khat ana um teitei. Nam min jouse kahin sei e iti jongle, nam khat min ana kidalhah tengle, hiche chu nasatah a kiphinna hung kinei ho jong ana um kit ji ahiuvin. Ajeh chu eiho hi phung min, jat min ngailute ihiuvin. Hiche sanga chu i nation ngailu theilou, Kuki kahi ti pom theilou. Ahivanga Kuki noiya tribe, eima tribe jeng bou ngailu mi ihiuvin. Hijeh a chu inam sung uva hi vaihop ahahsa ahin, Meitei toh ihung kiboi uva hi kijot tona, kilamlhahna ho hi hahsa mama jing ahitan, ahinla nam lamkai hon pan ahin lah uva, ahin bol uva, bong lampi, bong jol ti ding ham, hiche tobang type mai khat ahin semdoh uva, i gari ho jong khatvei nivei alhai le sepai jeng thei, hiche tobang dinmun hahsa tah a idin uva, alou thei louva, kiconnect lou thei lou ahitai tia, kiconnect theina ding i lamkai hon pan ahin lahna chunga jong aphun tampi kium kit nalai ahin, ahinla hiche tohgon ahung kineina a lampi khat le khat kichotmatna ding lampi ihin semdoh sunsun u jong tua hi ichenkhompi u ho ahung engse kit tauvin, lampi eikhahpeh uvin, hiche keiho gamsung najot thei lou diu ahi tia hi pan ahin la kit tauvin. Hiche chungchanga hi eihon jong kilethuh nom henlang, keihon nangho gamsung kajot thei lou uva ahile, nanghon keiho gamsung najot thei lou diu ahi kiti le, amaho jong chat thei lou diu ahi. Ahinla, tunia i lamkai ho, house tampi i um uvin, hiche tobanga ichenkhompiu hon pan alah le ipi bola ilethuh lou ham, ipi bola ikichat ham ti loi jong aumin. Hichea sei ho hi ahithei ahile lamkai a kitungdoh henlang le, akichat ding dan u, ahiloule agenthei ding dan u hi aneh ji jong ahet lou diu ahi. Inam ihin ngailut tahtah a, inam sung ihin boipi tahtah ahile, achang le lamkai a jong kikoi angaiyin, achang le aneopen a jong kikoi ngai a. Hitia chu dinmun kive ahin, tua jong hi i lamkai ho dinmun hi ahahsa ahi. Amaho toh hin chamna isem diu ham, ahilouva ahile iti lang panga vai ihop diu ham ti jong hi decision hoitah a kila thei lou tobang type ma hi um ahin. Ahinla tunia amahon hiche tobanga ichung uva pan alah theina pau hi ipi jeh ham ti hoitah a kholeu chun eiho jeh ahi. Haosa jong ngoh pou te, lamkai jong ngoh pou te, mipi jong ngoh pou te, ibonchauva isuhkhel jeh uva hiche tobang hi itoh u ahi. Amahon hichea point asei pau hi gave leu chun, poppy plantation amahon jong abol u chu, hijongle eihon bol dau te. Tunia hiche jong akisei ahile, jani video langa chu kana sei in ahile, eiho sanga amahon aha bol jo uve ti loi jong hi hung dimset ahiuvin. Hiche chu amahon abol, abol lou chu amaho toh dungjuiya akimu diu ahin. Ahinla eihon hiche tobang genthei hahsa itoh lai uva, Pathen ikou lai uva hi, ahithei ahile Pathen lungdei ding chu hol u hite, Pathen lungdei chu bol masa u te. Hiche tengle chun eihon ibol u hel tengule amahon abol u hi tiu te. Hiche chu dih ahi. Ahinla eihon neocha khat bol jongleu hen, ibol jeh uva chu min eingoh ahile dih ahi ti pa hi ipom thei lou pau kalungdong ahi. Tunia jong hi kanam mite ho, amahon point ahin peh ho hi, SoO camp chon ding, hiche ahin chon tengule keiho gama nakoi uve. Amaho gama koi imacha kikoi lou ahi, eiho gama kikoi ahi bouve. Ahinla hiche jong hi panmun khatna alah kit u ahin, aban le German Road, Tiger Road tia imin vo pau jong hi nasatah a demna anei kit u ahi. Hijeh a chu tunia hiche tobang protest hi cheuva muntina hi Kuki nam mite lamlhahna ho khahtanpi ding ti pa hi tohgon anei u ahin, ahinla amaho hi, amaho lunggel a hung kon ahipon, propaganda jat chom chom alhoh uva hi brainwash kibol ahin. Hijeh a chu ding u ahin. Tunia hi eihon jong amaho bol banga kagam sunga Naga kiti popo, ahiloule Melong kiti popo, nahung lamlhah thei lou diu ahi kiti henlang le, ana ngol diu ahi, eiho sanga genthei diu ahi, eiho a chu aning aninga kicheng ahin, gamdanga kona ga akiloilut theina jong tampi um ahin, amaho vangvang chu, eihon, ilampiu ikha, ilampi cheh u khah leu hen, ahinna diu umlou ahi. Ahinla, tunia amahon, hiche tobang pan, ahinla aho hi, midang atosot um ahin, mundanga kona, amaho lunggel hilouva, jat dang ihet jeng diu ahin, amin ga pha khelkhel hih jongleu hen. Hiche rapist ho idea a kona hi pan ahin la uva. Amahon i ati le, thinglhang mi le thinglhang mi kasuto thei dem tia hi tohgon anei jing u chu tu chunga hi aga hung sohdoh ahi ti pa chu ihet theina diuva iga sei u ahin, ahinla tunia hi kanam mite ho kasei nom pen chu eiho le eiho kioimo tapou te, tuni chan geiya Kuki chate hi kisem thah ding, sem phat ding kigol uva, ihiti jing nalai diu ham, iti chan hita hi ipan jing nalai diu ham, tunia hi pankhom phat hilou ham, thakhat a idin khom phat u hitalou ham ti kaseidoh nom in ahi. Mi tampin thu kidong henlang, eiho nam sunga hi thudohna kibol henlang hile, isei diu chu kahet ahi. Tunia hi hiche ichenkhompiu Milong ho, hita idaldal jing pau hi, koi ikichat u ham kiti henlang kidong le, alhengbetna sei dinga chu NSCN ho ahi, ikichat diu chu. Amaho, mipi ho chu kikicha lou hel ahi, ahinla, ikichat u chu koi ham tile, NSCN ho kiphin lunghan kit henlang hile, amaho abona hung pang kit diu ti pa chu ahin, akhutia, eihon amaho thingnoi ho, hiche tobanga chu ikichat nauva hile, tunia amahon complain abol pau jong hi veleu chun, SoO ho hi chu, SoO ho chu, koi ho ham, SoO jouse jong ati lou piu chu, illegal Kuki militants ati nalai u hi chu. Hiche tobanga ahilou, iti sei ding ham, ahoilou lang tah a isei kit nalai u ahi. Ahile hichea um ho, SoO a group jat chom chom ga kium jongle, SoO a khatna ikipunkhom jeh uva chu nasatah a ikichat u chu. Ahile tunia hi, hiche SoO a um ho jouse khatna kium henlang hile, ipi bola tunia NSCN kichat diu ham? Kicha lou hel ding ahi. Amaho joh in, hiche tobang natoh ho jong hi abol ngam lou diu ahi ti pa hi kaseidoh nom in ahi. Tunia jong chu press release hung kibol hi ga veleu hen, athusei jong hi simdoh nom jong aumpon, dan dihlou tah a eingoh u ahi jeh a chu, tunia hi kanam mite ho ikhahdoh phat u, ikisem phat phat u ahitai. Lengmei hon, Lengmei Naga Chief Chairman kiti hon, hiche association hon nasatah a demna ahin bol u ahi. Jongin ama toh kivet louva, adang ho tohsanpi anuisat ne ti banga chu, tunia amahon asei pau jong hi ga veleu hen, Young Kuki ahilou vaile, World Kuki Zo Intellectual Council, WKZIC iti ho. Hiche ho hi nasatah a amaho hi adonbutna ipeh jing u ahin. Ahinla amahon tunia asei u hi, hichea Young Kuki kiti ho loi, ahilou vaile WKZIC kiti ho loi, hichea hung kiphuh thah ho loi, het khah lou louvin, hiche tobang thu ahin sei ti ahin. Ahile tunia, hiche tobang tohgon neiya, ilampiu khah ho hi ga veleu chun, Foothills kiti ho chu masanga ana kihe kha lou chu. Amaho a kivet lou hel ahi, Foothill Naga Coordination Committee kiti ho loi hi, FNCC kiti ho hi ana kija kha lou chu la. Ahile hiche ho condemn bol lou hel a, eiho a akiphuh thah ho bou focus ahin bol kit u jong hi jachat umtah khat ahin. Chule amahon hichea hi point thum apehna pau jong hi, injouva jong isei tauvin, SoO camp chon ding chungchang, amaho gama kikoi dan a asei u. Anina a chu ahile, hichea amahon anina a asei pau hi ahile, Naga gam sunga nanghon lamlen nakisem uvin, nangho gam dan a nakisei uve, ti pa toh hin. Abana chu athumna a asei u hi ahile, SoO hon tuni chan geiya Foothill dunga National Highway nasem uva ahilouleh SoO camp ho highway koma nakoi got u ti ho pou hi ahin sei u ahin. Alangkhat a ivetna hile, gal ahung kiboi til a chu limsah kham jong isah lou ahi. Donbut kham jong isah lou ahin. Ahinla tua hi imachal dan ho, inatoh dan ho hi ivetna hile, Kuki chate hin Meitei gam sunga, tile hen Manipur gam sunga, hi gam hijat pi hi ahin kilahdoh diuva umtai ti pa hi amahon jong amuchen u ahitai kati nom in ahi. Hiche ahin muchen phat uva tunia hi nasatah a demna ibol uva, imu louna te diuva hi aning aninga eikheu jing u ahin. Hijeh a chu kanam mite ho, tunia hi lunglet iken phat u ahitai. Chule in jouva i ga sei u, hichea i sei teu, hichea ding ho loi hi ga ve leu chun, chiru ho ahi. Aban le, tunia kiphin ho hi atamjo pi hi, eiho mi ho jong kidong hen lang hile, atamjon, eiho tribe ho ahi bou ve, amaho Naga ahipoi ti nalai deu ahi. Ahinla hiche ho hi i vetna hile, i lamkai ho lhahsapna ahilouleh, Kuki te i lhahsapna khat u ahi ti jong hi ka seidoh nom in ahi. Ipi jeh inem iti ahile, hiche ho hi tunia eihon chiru ho bang chu Kuki ahi bou ve, Kuki tribe lah a pang u ahi tia i sei u ahin. Ahinla tunia Kuki tia kiloikhomna nei hon, Kuki kahi tia kiloikhomna a lamkai hon, khatvei beh visit i bol uva, aheng uva houlimna i nei kha uvam, kinei kha lou ding ahi. Ahinla, tunia Naga kahi tia, Naga hilou kacha Naga ho hin, aphat chenga hi, avil uva, alungthim sung uva hi, nangho jong Naga nahi ve, hitia i pankhom diu, hitia na i toh diu ti pa hi, aphat chenga hi, amahon houlimna anei khom jing u ahi. Hijeh a chu, Kuki nam sunga kiloikhomna ahilouleh kivaihopna akitup lou jeh a hi, tunia Kuki nam hi neo deu deu a, tribe atamjo hi ajamdoh tobanga hi um ahi. Hijeh a chu ka nam mite ho kahin tep nom chu, i lunglet u angaiyin, tunia hi i tribe ho, hichea anom lou ho chu anom lou ahitai, tunia hi ijat kisei jongle, min Naga kahi tia, eiho douna a natong ahitauvin, hiche ho record hoitah a i kikoi diu. Tunia Kuki pom ho jouse beh hi hoitah a i kihoutoh diu. Khat le khat kilungsetna i nei diu. Khat le khat hitia chu kijopmatna connection pa hi i sem hoi u angai ti hi ka seidoh nom in ahi. Hiche bol ma lah lah a chu eiho Kuki pom hon jong group khat nin thil khat ahin so le, khat nin iti ka dem dem tia tohgon i nei pau i ngah phat u ahitai. Kisem thah phat u ahitai. Tunia hi apom se beh hi hoitah a i kijot to uva, hoitah a connection i bol uva, tunia amaho aham bon kiheto theilou, nam khat kahi ve ti thei ahile, eiho aham apao kibang jouse hoitah a pan i lah phat u ahitai ti hi, i gamsung, i namsung dinmun chungchanga neocha houlimna i hin nei thei chan, hiche chan chu hintin, tuhin gamdang chungchang ga sei leu hen, India, hiche, India, European Union hon crude oil chungchanga Russia ho sanction abol khum nauva hi Gujarat gamsunga refinery, ti chu thao semphatna factory khat jong hi nasatah in effect ahitai ti hi mu ahin. Hiche European Union hon Russia gamsunga sanction ahin bol jeh uva hi India chan gei jong ahin tohkhah ahin. Ahile hiche chu iti ahin tohkhah thei ham ti ahile, i hetthem na diuvin a map ho toh ga veu hitin. Hiche Gujarat gamsung ahin, hiche i hetthem na diu chu Nayara Gujarat Refinery kitina pen hi. Hiche hi 49% tabang hi, hiche factory chu ahin, Gujarat gamsunga um ahin, hiche hi 49% tabang share hi, Russia gam a kona hung, Russia gam in akilah ahi jeh a chu. Hiche lai mun jong hi nasatah a ahin tohkhah ahi ti pa chu i hetthem na diuva in sei u ahin, ahinla hichea European Union hon sanction abol pau hi India in jong nasatah a, demna abol in, reject abol in, hiche hi keihon pom thei pouvinge tia hi donbutna ana bol uve ti hi mu ahin. Amasa a chu hiche hi US hon jong, European hon jong tu chunga sanction ahin bol nau hi akhatvei na keu ahipon, masanga Biden in vai ana hop laiya kona Russia gamsung hi sanction ana bolsau ahin, thao chungchanga hi Russia gamsung sanction ahin bol uva chu India le China in jong Russia hi nasatah a ana tosot uva, hitia chu thao hi ana choh jing u ahin, hiche laiya chu, barrel khat na hi $60 hi ding tia hi ana suhnem peh u ahin. Ahinla Russia in jong akhoh poi tia hi, China le India henga hi barrel khat na $60 a hi ana joh uva, hitia chu business ana bol uva ahile Russia la mang chom talou. ahilou vaile Russia gamsunga, US gamsung ahilouleh Europe gamchat chomchom a sum lut ho sanga chu Russia gamsunga sum ana lut chu hung tamjo ta chu. Ahung ha tam phat na chu tua hi European Union hon sanction thah khat ahin bol kit uvin 47.6 barrel khat na nahisah diu ahi ti ahi. Ahin hasuh nem be uvin, hiche tobanga hi sanction ahin bol kit tauve ti ho jong hi mu ahin. Ahinla hiche chunga hi Russia hon tuchan geiya hi adonbutna vang hi akimu pon, hijongle hiche tobanga asuh nem nauva hi India a dinga chu imacha aboina umlou, kiman dehset ahin, masanga 60 a choh chu tua 47 a ichoh le chun ei dinga chu amanna umlou ahin, hijongle Russia a dinga vang chu ichan ham khat ahin tohkhah ding ahi ti pa hi gah hetthem diuva in seiu ahin, ahile hichea European Union in Russia gamsung sanction abol ahile ipi bol a chu India gamsung jong ahin tohkhah ham iti ahile, hiche India gamsung Gujarat map ma hi gah ve leu hen, Gujarat gamsung hiche lai lah a hi injo a igah seiu Nayara Energy kiti, hichea Russia gamsunga kona thao ahin poh uva, hichea kona hi refinery abol uva ti chu, thao ho chu petrol a so ding ham, diesel a so ding ham ti ahi, hiche factory a ahin polut uva. Hita chu hichea kona hi India in ipi thao a sem ding ham ti chu asemdoh uva. Hiche teng le chun export abol kit u ahin, European country hihen, ahilou vaile gamjat chomchom African country hihen, African continent hihen, hoilai mun hijongle hichea kona chu supply abol kit u ahin. Hichena chunga hi India ahin tohkhah dan chu ihetthem nadiuva chu ahile, tua European Union hon ngohna abol pau chu ahile, hichea India gamsung, Gujarat gamsunga hichea power umpen tile hen, energy, hiche thao convert bolna, thao suhthenna, hiche pen hi 49.13% hi Russia a ahi, Russia state owner ahin, hiche a chu hiche lai muna kona thao hung potdoh ho hi European country hon kicho talou ding. Hiche European country sunga jong kilutsah talou ding ahi ti ahi sanction abol u le India gamsunga jong ahin tohkhah ahin, ajeh chu hichea thao kisem ho hi atamjopi European country supply ahin, tua hi India in supply bol ding ati ahile chun, hichea isem chu sem thei ahi, asem ma hijongle, African country lang ham, ahilou vaile Asia lang ham, mun jat choma ahei koi ngai ahitan, European hon kachoh lou diu ahitai ti a chu, sanction ahin bolkhum tah jeh uva chu, hichea chu India a ahin tongkha ahi ti ahin, aban le hiche lai lah a jong hi Reliance Company hon jong hiche tobang ma a chu, industry khat anei kit u ahin, thao suhthenna hiche tobang mama khat chu anei u ahin, ahinla hiche chu atohkhah kit lou ahin. Itiham khat na Russia gamsunga kona thao ahung kipoh a, hiche Reliance Company a alutna, Reliance Company hon hichea chu petrol asem uva, European country a supply kit na ahile, hiche ho chu amahon ajah kit thei diu, akichoh kit thei diu. Ahinla hiche lai muna umpa chu Nayara Energy kitina a kisem ho mong mong vang chu, alah talou diuva hi sanction abolkhum u ahi. Ajeh chu hiche lai muna owner ti chu anei hi 49.13% kiti pa hi Russia ho share aum jeh a chu hiche hi ahin tohkhah ahi ti pa chu ihetthem nadiuva in seiu ahin, chule India in donbutna ana neina ho hi neocha gah ve leu hen, hichea hi Ministry of External Affairs a kona Government of India in lekha ahin sodohna ahin, hichea amahon aseinauva chu ahile, hiche hi keihon kapom pouve. Tu chunga European Union hon sanction nahin bol u hi keihon kapom thei pouve. Ajeh chu hiche tobang hi tu chunga pom u leng, akit teng le US in jong ahin bol maithei, Ahilou vai le, United Kingdom in jong ahin bol mai thei, gam jat chom chom, kiloikhomna jat chom chom in ahin bol kit ding ahin. Hijeh a chu India in hiche ho chu kapom pouvin, tu le tu a India in kapom u chu United Nations Security Council, UNSC in abol ho bou kipom ding ahin, ahinla kiloikhomna ajat chom chom European Union ahilou vai hile, ajat chom chom a kiloikhomna hon nabol uva hile, hiche ho chu India dan dungjuia kipom lou ding ahi ti ahi. India in jong nasatah in donbutna ana pe e ti chu ihet theina diuva iga sei u ahin, tunia Kukite kisem thah phat hitalou ham tia topic mangcha in sei theinau hiche chan chu hintin, ihet them soh kei diu katahsan in, kanam mite ho tua hi lamkai in nampi, mipi oimo phat ahipoi, mipi in jong lamkai oimo phat ahipoi, ibonchauva hi ipankhom uva, tunia hi khatna ium lou uva hile, ilamlhah nau, i-an neh nau, itui don nau, i-ehthahna chan geiya hung hahsa ding ahi ti pa hi igeldoh uva, ikhahdoh uva, pankhomna phatah khatna hi idinkhom uva, mi jathei khatna ium phat u ahitai ti pa hi achaina iga sei thei u hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.